trzy miesiące oka nie zmrużył. Nocą go zawsze ojce nawiedzały i przez sen mruczał, jakby w karty grał albo wódeczkę w koło polewał. Trzy miesiące bez wódeczki przeżyć trudno, ale za płotem tylko jęki i muczenie, jakby bydło pod batem. Więc sen go nie miał jak utulić, tylko w gołe pięty podszczypywał, wyskakując miarowe, jak rezonans w siubinie. Pan Bóg półgód, pole piękny śrub. Synowi i wnuczki jego chodziły za płot zaglądać, jak sosiec z Unii pieniądze w reklamówkach przywoził i teraz mu w dojarniach aluminiowe ręce krowy głaszczą. Więc bał się, że i jego na śmierć takie ręce przyjdą dotknąć. Że we śnie go zaduszą, bo sąsiada od Niemców zwyzywał i krzyczał, że go pepeszkiem popieści, jak krów spod rąk nie puści. Mówili na niego pepeszek, ja mówiłam panie pepeszku, bo z wojny jeszcze miał znaleziony po ruski w tajemnica. W ziemi za chlebem zakopał i na tyle czasu trzymał, ale jak jego żonę w cudzym łóżku całkiem gołą znaleźli, to było jeszcze jakoś za gomułkowskich czasów, spod chlebu wykopał i wzdłuż żwirowanej drogi przez całą wieś ganiał, a ludzie się z podwórek śmiali i śmiali, jedli pracek z kuszonką, bo to było na niedzielę, i się śmiali. Porówno na zapas za wszystkie własne nieszczęścia. Dary. Dźwięki końca. Antropocen. Pękają tafle skór, liczne rangi kłótek. Mikroskopijne otarcia to wszystko o nas, bo nam oddać, a jej wydrzeć, pogwałcić. Z okien nic, tylko krwi w powietrzu, a przecież stawaliśmy na palcach. Pachniało wódką i palonymi włosami, znaliśmy ten zapach. Są dwa sposoby. Umłemy byle mocno albo głęboko w samostępie przy aorcie. Czasem to nie wystarcza, podnosi się, z martwych wstaje. Ale tego dowiedziałam się później. Przynosili garnuszek pełen ciepłego płynu, zostawiali czerwone ślady podeszw. Zatęchłą szmatą rozcierałam tam plamy, płyn, barwy, chłopki. Tak nie zostawało. Kilkaset lat rozkładu. Kuliłyśmy się powlekane co rano w bawełnę i leń, pod pierzyną cięższą od nas. Był tylko las, mnie i jej też chyba nie było. Znałam już kilka ziemskich śmierci, bałam się, że we mnie nie zostaną, a ona to ja i nic się w niej nie zmienia. Schody na poddasze nadal mija biegiem. Na łąkach gniją wyrzucane przez tubylców pełne odchodów pieluchy ich dzieci, zrastają się z glebą, zapuszczają korzenie. Jeśli wiesz kogo zapytać, poprowadzi cię. Tutaj zostawia się ślady, znamiona. Odpady po systemach, nierozkładalne cykle. Posypali psu zagrodę z części po Ursusie. Psy zmieniały się wraz z dekadami. Lepiłyśmy ich podobizny w śniegu. To tyle. Dzięki.